السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Puji beserta syukur mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri keuseuhatan badan kepada geutanyoe bersama. Kemudian, salawat beriring salam mari sama-sama geutanyoe sanjungkan keuharibaan Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa umatnya dari agama jahiliyah kepada agama yang Islamiah. Juga salawat beriring salam kepada para al sahabat beliau sekalian, dan kepada para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar. Para hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Isya dan sebentar lagi geutanyoe akan tapeubuet sembahyang tarawih dan sembahyang witir dengan cara berjamaah. Izinkanlah kepada ulôn tuan kira-kira meu-10 minit lôn tuan sampaikan padit-padit krek mantong kata-kata nasihat. Mudah-mudahan kata nasihat tersebut bak malam nyoe lé geutanyoe taamalkan bersama untuk amal ibadah geutanyoe akan tawoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Untuk menjadi pelajaran geutanyoe bak malam nyoe, yang pertama, firman Allah Subhanahu wa Taala, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah wa dzalika dinul qayyimah." Geuyue bak geutanyoe mendirikan salat, baik sembahyang nyang wajéb maupun sembahyang nyang sunat. Kemudian geuyue tunai zakat, baik zakeuet geutanyoe nyang tameu blang, padi ka trok 6 gunca ka wajéb taboh zakeuet. Kemudian geutanyoe nyang tameukat, apabila ka trok thon deungon hitongan nisab emas, mungkin 32 manyam ataupun 33, nyan payah tapeuteupat dan payah taboh zakeuet. Untuk zakeuet geulakée sagai 2 persen siteungoh. Meunyoe dalam 1 juta cuma 25 ribée sagai, nyan kheueh amal geutanyoe watée singoh taéh di dalam kubu. Deungon mengerjakan sembahyang dan tatem boh zakeuet, dan padit-padit malam teuk akhé daripada Ramadhan, geuyue boh lom zakeuet fitrah, nyan lé geutanyoe taboh. Selesai mengerjakan sembahyang, taboh zakeuet, nyan geukheun barô tameuagama deungon agama nyang sempurna. Kemudian, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Ma baina Islam wal munafik illa tarkus shalah." Hana beda antara ureuëng Islam dan ureuëng munafék, keucuali bacut sagai, bak tinggai seumbahyang. Jadi, meunyoe taeu disinan meunan hana tapeubuet seumayang tanyoe ureuëng Islam, adak tapeugah droe teuh Islam, keu lé Islam, ka munafék. Man fa in tarakaha, meunyoe memang tatinggai nyan lom, jahidan taingkar li wujubiha, tapeugah hana wajéb. Watée han tatem seumayang, tapeugah lom ilôn hana wajéb seumayang. Padahai takalon meunyoe ureuëng agam 15 thon ataupun deungon cara bermimpi, nyan ka wajéb seumayang. Ureuëng inong 12 thon ataupun deungon cara datangnya bulan, nyan ka wajéb seumayang, tapi geuingkari geupeugah, "Lôn hana wajéb seumbahyang." Takalon dalam hadis nyan kana kafiran. Bagi mereka itu adalah kafir. Jadi, taulang sigoe teuk sibagai iéleumé geutanyoe, "Ma bainal Islam wal munafik illa tarkus shalah," hana beda antara ureuëng Islam dan ureuëng munafék keucuali bak tinggai seumayang. Fa in tarakaha, meunyoe memang tatinggai, taingkar, tapeugah hana wajéb, kana kafiran, mereka itu adalah orang kafir. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dikala lé geutanyoe ka taibadat, taseumbahyang dan tapuasa bak watée uroe, ingin that geutanyoe singoh beugeupeutamong dalam syeuruga. Nyan na cita-cita lé geutanyoe mandum. Tayakin bahwasanya apabila le amalan nyang keubaikan, maté teuh dalam keuadaan seulamat iman, nyoe geupeutamong dalam syeuruga. Keumudian, meunyoe maksiet dalam donya nyoe, maté teuh hana seulamat iman, teumpat geutanyoe dalam nuraka. Nabi neupeugah, "Tamurru ahlul jannah," berjalan singoh ahli syeuruga, "sa'atan," pada saboh kutika. Ya, singoh akan berjalan dalam syeuruga bak saboh watée nyang bertambah-tambah daripada nikmatnya. Meunyoe dalam syeuruga meutamah-tamah nikmat. Kemudian, apabila tatamong dalam nuraka, bertambah-tambah daripada azabnya. Nyan itanyoe tapiléh jinoe. Peue ingin taneuk tamong dalam syeuruga ataupun ingin tatamong dalam nuraka? Jawabannya, ingin tatamong dalam syeuruga. Nabi neupeugah, "Al-jannatu li muti'in." Syeuruga nyoe geuseudiakan bagi ureuëng nyang taat. Toh teuma ureuëng nyang taat, beudôh geutanyoe di rumoh, jak u masjid, reuncana jak seumbahyang Isya. Keumudian abéh seumbahyang Isya, reuncana lom seumbahyang tarawih. Nyan geukheun taat. Taat nyan jalan meunuju keupada syeuruga. Teuma beutateupeue, taat nyan meunyoe hana ngon jih, seupôt watée tajak meunuju syeuruga. Toh teuma ngon taat nyang peureulée lé geutanyoe tamita jinoe. Ngon taat adalah ilmu. Nyan tieb malam geudong gurée-gurée geutanyoe disinoe 10 minét geusapo, nyan geubi iéleumé keupada geutanyoe. Meunyoe tatem beuramal iéleumé nyan untuk taamal sibagai taat, beurarti taat geutanyoe deungon na iéleumé baru na jalan meunuju keupada syeuruga. Le ureuëng taat sagai, tapi hana geujak tuntot iéleumé, nyan seupôt jalan meunuju keu syeuruga. Antara laén, beudôh geutanyoe di rumoh jak seumbahyang Isya. Geutanyong na iéleumé tata cara seumbahyang Isya. Keumudian lheueh seumbahyang Isya, pakat seumbahyang tarawih, na iéleumé untuk seumbahyang tarawih. Dan geutanyong bak pribadi maséng-maséng dan etikeuet maséng-maséng nyang ka neupeubuet seumbahyang tarawih padum rakaat, baik neukalon sideh di Arab ataupun di Aceh, nyang jawabannya 20 rakaat. Teuma apabila lé geutanyoe taseumbahyang, na nyang 11 rakaat ka tateubiet hana tawitir, na nyang 16 rakaat ka tateubiet hana tawitir, nyan boh pat ilée taneuk mumat, sama deungon taat geutanyoe nyan hana ngon jih iéleumé. Meunyoe ka na iéleumé, tanyoe sesuatu nyang tabeuramal adalah yakin. Peulajari lé geutanyoe, meunyoe geukheun seumayang tarawih 20 rakaat beuseurta tawitir deungon lhée rakaat dua boh saleuem. Di saat lé geutanyoe tawitir, hinan na geuyue lom dikala 16 sampai akhé geuyue baca kunut. Tatanyong bak pribadi droe teuh, peue huköm baca kunut watée ka taseumbahyang witir? Meunyoe na iéleumé tajaweueb, nyan sunat nyang dikuatkan. Étna bandingan dikuatkan saban bandingan ngon tahiyat awai. Tinggai tahiyat awai, di seumayang mugreb contoh jih, geuyue sujud sahwi. Tinggai kunut bak witir, lantaran sunat nyang dikuatkan, payah tasujud sahwi. Teuma di kamoe imum hana meukheun, Teungku. Teungku imum sagai nyang na kheun disinoe, kiban teuma i kamoe nyang di likot. Peue meu-im mantong, ataupun meukheun amin. Meunyoe ureuëng hana iéleumé, kadang geuiem mantong, geurukuk, geusujud teungku imum, geusujud gobnyan. Nyan sama deungon geutanyoe sibagai makmum di likot, dikala imum geubaca, "Allahummah-hdina fi man hadait." Nyan meunyoe ramé-ramé geukheun, "Allahummah-hdina." Meunyoe sidroe teuh, "Allahummah-hdini." Nyang maknanya, "Ya Allah, neupeutunyok lé Droeneuh keupada kamoe lagée neupeutunyok ureuëng-ureuëng nyang awai." Tanyoe peue tugaih teuma makmum di likot? Tajaweueb, "Amin." Neupeupanyang bak min, bék neupeupanyang bak a. Nyang makna jih, neuteurimong, ya Allah. Allahummah-hdina fi man hadait. Ya Allah, neupeutunyok kamoe lagée neupeutunyok ureuëng nyang awai. Geutanyoe makmum jawabannya, "Amin." Neuteurimong, ya Allah. Cuma meunyoe sira seumeungeueb-seumeungeueb di takheun, "Allahummah-hdina fi man hadait. Amin." Teunang, ya Allah. Hai aman. Nyan sira seumeungeueb di hai meutabeuet lé, "Amin, amin, amin." Teunang, ya Allah. Han sapu-sapu pih awak kamoe. Ji Teungku Imum hék geumeudoa lantaran geutanyoe pih tan tateupeue makna nyang geukheun nyan. Jadi sama deungon beuna iéleumé, "Allahummah-hdina fi man hadaita." Nyan beuna tateupeue ujong. Ladôm watée geubaca, "Allahummah-hdina fi man hadait." Putra ujong. Aléh dai, aléh ta, aléh ta. Hana lôn teupeue lôn, pokok jih ka meuyit-yit ju ujong. Nyan sama deungon hana peulajari. "Wa afina fi man afaita." Afait. Ya Allah, neupeusehat lé Droeneuh akan kamoe lagée neupeusehat ureuëng nyang awai. Tugaih geutanyoe makmum di likot, mangat na faedah eunteuk tabaca, "Amin." Neuteurimong, ya Allah. Nyang maknanya, neupeusehat lé Droeneuh, ya Allah, akan kamoe lagée neupeusehat ureuëng nyang awai. Toh ureuëng nyang awai? Baik Nabiullah, Waliullah, ulama-ulama, lagée sehat ureuëng nyan kamoe pih beusehat cit lagée nyoe rupa. Peue sehat? Sehat jasmani dan sehat rohani. Toh sehat jasmani, watée tadong lam seumayang gab keudeh tadong. Hana seungét keunoe, hana seungét keudeh. Nyan geukheun sehat jasmani. Keumudian beusehat rohani. Kiban sehat rohani? Óh lheueh taseumayang teuk, hana lé dengki keupada ureuëng laén, hana lé taupat ureuëng laén. Nyan kheueh banbandum jalan meunuju keupada syeuruga. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mungkin tinggai watée 5 minét teuk. Hai singkat watée. Meunuju keupada syeuruga, peureulée neuingatkan bacut. Hideh na uroe-uroe cit jak kunjong lé geutanyoe watée tatamong lam syeuruga. Saban lagée uroe lam donya nyoe. Nyang peurtama uroe Sabtu. Nyan jak kunjong aneuëk keupada ayah. Nyan meunyoe lam donya nyoe na geuba aneuëk geuba jalan keubaikan. Ayah geujak seumayang, aneuëk pih na seumayang, singoh geupeutamong lam syeuruga. Watée uroe Sabtu, nyan aneuëk jak kunjong ayah. Teuma meunyoe aneuëk ipat dalam neuraka, ayah dalam syeuruga, nyan hana meucikot keu jak kunjong. Na aneuëk teumeulimong boh, item seumayang taraweh han item, nyan tingkat SMP, SMA nyang na laloe ipat jinoe HP ka lheueh tabloe saboh sapo sijuta iteungoh, nyan jih meulayi lheueh mugreb ju kai beurangkat keudroe jih. Nyan singoh uroe Sabtu, mungken ka keuh hana jak kunjong geutanyoe. Dikala uroe Minggu, ayah jak meu'en-meu'en bak aneuëk, kon jak kheun kunjong. Nyan uroe Minggu singoh lam syeuruga, nyan meunyoe sama-sama tamong dalam syeuruga. Maka jih tamita amalan hinoe deungon beuna iéleumé mangat geupeutamong syeuruga. Bék tapike tanyoe kunjong meungunjong sinoe di donya mantong. Meunan uroe Senin jak kunjong murid terhadap gurunya. Nyan meunyoe murid na sayang keupada gurée. Toh teuma sibagai guru, saboh kalimat mantong geupeurunoe geutanyoe nyan meunyoe kheun Saidina Ali, itu adalah hamba bagi orang yang mengajarkannya. Singoh murid nyang na ijazah gurée, bak uroe Senin dijak kunjong daripada gurunya. Kemudian uroe Selasa, Guru jak meu'en-meu'en pada muridnya, nyan di kala uroe Sulasa. Sabab pakon? Na ijazah keupada murid terhadap ileumèe nyang ka lheueh geumeurunoe. Keumudian, uroe Rabu, banbandum umat jak bak Nabi maséng-maséng. Tanyoe jak bak Nabi Muhammad, kareuna na tameuseulaweuet keu gobnyan masa lam donya nyoe. Umat Nabi Musa, umat Nabi Nuh, umat Nabi Zakaria, nyan mandum jak bak Nabi maséng-maséng. Keumudian uroe Hamèh, ubena nabi dan rasul banbandum jak kunjong keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kareuna geuhias sigala nabi deungon Nabi Muhammad, geuhias malam deungon malam Lailatul Qadar, geuhias buleuen deungon buleuen Ramadhan, geuhias uroe deungon uroe Jumat. Keumudian uroe Jumat, banbandum nabi dan rasul jak bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinan kheueh, ma'asyiral muslimin, keugeumbiraan geutanyoe watèe geupeutamong di dalam syeuruga. Mungkin ék nan kheueh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, dapat bermanfaat hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.